Hein. Non. Enn move dimoun. Li anvole, sofer bis la anvole pandan 3 an. 3 an, li amenn twa partou. To pa dir soz sa? Eta. To enn move dimoun. Ala. Ok. Sir, mo pa koz ditou avan mo fer devwar. Mo ena leson zordi. Sa kan mo gagn soz la, an novam ou kwa? Wi, novam pe gagn konser. Non, pe gagn enn konze, pe gagn ti konze novam, apre pe gagn enn semenn konze desam. To finn rant lekol? To finn rant lekol? Demin mo bizin ale la, mwa. Alor, demin mo pa pou la gramatin. E pou gagn deziem vag, ta? Pou vi. Wi. Enn meyer YouTuber, YouTube pe fer soz enn stream. What? Update? Mise à jour? Wi, gagn mise à jour. Mo patine? Romain, mo patine, mo fer mise à jour Fortnite la.